тос-таңдым, долаан бурганым өршээ хайыракан. Калбак эдээмни чадып, кара бажымны мөгейип, агым-көгүм өргүп, артыжым кывыстым, өршээ хайыракан. Чонум хереглээрге диленип, ыштыг саңым салып, ак чажыым чажып, чалбарып тейлеп тур мен, өршээ хайыракан. Ажы-төлдериң бистерден аарыг-аржык чайлазын, думаа-ханаа турбас болзун, ачылаң-човулаң адырылзын, бак чүве ыңай турзун, амы-тын өршээ. Чуртувустуң арыг агаары, аржаан суглары, хемнер-хөлдери, кат-чимизи, одар-белчиири арат чонунга арыг-чаагай эм-таң болзун, өршээ хайыракан.